Governu aprova Estatutu Foun Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta ne'e, Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba Estatutu Foun Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ne'ebé aprezenta husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, no Reitór UNTL, João Soares Martins. Diploma ne'e ho hanoin atu reforma Estatutu UNTL nian, hodi ajusta ninia estrutura organizasionál no jestaun hodi korresponde di'ak liu ba ezijénsias atuál ensinu superiór nian. Ho objetivu atu garante organizasaun ida ne'ebé efisiente no adaptada liu ba nesesidades foun instituisaun nian, reforsa ninia misaun atu kria, habelar no aplika koñesimentu ba dezenvolvimentu nasionál. Estatutu foun ne'e introdús alterasaun signifikativa iha estrutura interna UNTL nian, inklui kriasaun órgaun foun sira, no define fila fali kompeténsia órgaun balun ne'ebé eziste ona. Alterasaun sira-ne'e ho objetivu atu hadi'a jestaun universidade, promove interdisiplinaridade ne'ebé boot liu iha ensinu no investigasaun, no garante utilizasaun rekursu ne'ebé di'ak liu. Diploma ne'e tama iha vigór Dekretu-Lei númeru 16/2010, loron 20 fulan Outubru, ne'ebé estabelese estatutu anteriór UNTL nian sei revoga. Benvinda Ximenes, Adelito Ximenes, GMN.